Yah! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat bekelala ngagai bala kita ke baru nuduk kediri ba ruai aku tu. Nyadi munyi ke aku taja pa rumah tu enda entu panjai tang agi bisi meda bala ke duduk deruai dia. Nyadi nyu terus ga becerita nemu ke cerita ke udah bisi ba aku ditu. Nyi taja pia aku arap ke kita teperindang ngena ke engka cerita ke udah bisi dikenatai ke aku ngagai kita. Nyadi kenu ku ati aku nang sigi ka ngenatai ke cerita 2 3 maku ba channel tu dalam sehari nya enti ku bisi peluang. Tang enti nadai peluang baka ke sehari tu kitai nemu laban kemari aku pun udah madah angka enda ulih mayuh tang taja pia aku tetap merindang kita. Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ka kita cherita aki kitai banda ba tusun ke 40. Nyadi enda berapa panjai ga cherita banda tu laban jarang enda orang meri aku panjai-panjai diatu deh. Tang beketu-beketu aja meh utai ke diberi orang ngagai aku. Tang taja pia aku nguji enggau naka ulih meh ngenatai ngagai kita. Nyadi tusun ke 39 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita banda deleka ka aku nangka bala sida ari rumah lium suba enti kita ingat ke begiga ke bala kena sida iya nguji nyerang menua kitai Iban ke udah ngalah ke sida rumah lium nya suba. Enti kitai ingat tuai rumah lium tu orang ke majak lari tang nyau nadai temu kini ke penunga iya diatu. Orang ke agi bisi ditemu kitai tu Agam, Bakun, Empati enggau Bayat. Orang ke kira anak biak rebak baru nya. Empai entu nyengala ke Atam enda sida tu deh. Nyadi nya meh orang ke bisi suba lalu sida nya mega iya ke udah bedengah menyadi nyangun suba enti kita ingat dua iko menyadi nyangun suba iya ke mati endang dedengah. Dua iko nya kenu ko cherita maya ke ka ngelari kediri lebuh nyelang enggau nyangun ke nyerang rumah. Uhh nyadi kenu ko cherita bala sida agam tu tadi udah bulih udah bulih orang ke debai orang ke degiga laban sida iya enti enda bulih sida iya enda berani enda berani ngalah ke. Orang ke udah ngachau sida iya laban sida udah meda pengering dua iku aja orang ke ngalahka sida maya nya. Ulih nemu sida serumah iya laban kitai nemu bela udah mih mati dikayau orang dulu suba iya nyadi tinggal orang ke nembiak baru enggau orang ke indu orang ke tuai nya aja ke tinggal laban lebuh maya sida ke mantu rumah Bantan suba enti kitai ingat. Nya dia anu sida tu mayuh mati. Nya kebuah sida tu nyamai endar nyelang enggau nyangun suba nemu iya. Tang orang ke enda ulih temu ke iya laban ke nyau lari suba empat iku nya kenu ku cherita. Nyadi nama deh udah sida iya bulih orang ke dikarap orang ke tau dibai ngiga kini ke tunga orang ke ngalah ke rumah sida suba dia meh sida iya lalu baum lalu setuju udah mansau baum chukup timpuh sida perlu nurun. Kenu ku cherita nadai entu betangguh sida tu laban ngasai ke tubuh diri chukup mayuh. Ila meh sida inspek pia deh ko pemayuh ria dia nya. Nyu enti nitih nyudah berapa buah rumah sida tu begempung rumah Empelako, orang ke ari rumah Lium suba, rumah Adup enggau rumah Uyu. Peda pemayuh sida tu. Dini munsuh bisi nyamai deh. Nyau semperan pendiau sida tu enti bejalai pia deh ko. Nyadi sida iya nurun enggau ati gaga. Enggau ati ke senang, taja pan orang ke rumah lium nya nyau tinggal sida empat iko nya aja kenu ko Agam Bakun Empati enggau Bayat. Tang ati sida iya nadai ngenang nya agi. Enda lah kenang laban orang kelia tu sigi semampai bebunuh kin kitu. Sapa alah mati nya utai nya ngai nyadi dikenang enti deh bisi ati. Ringat, ati pedih, bebalas baka nya aja meh. Tang enti ti salah di ga ulih orang lagi. Baka nya ko pendiau pengidup orang kelia deh enda entu nyamai diau begulai besemak enggau pangan diri. Nyadi kenu ku cherita sida iya nurun menua sida tu enggau menua kitai suba jauh iya. Tang laban menua ke bepusin nyamai enu begiga bedarat. Sida tu enda nemu jalai ke bepusin ke enu ku laban orang ke ngereja ke sida rumah lium suba enda penatai ari nya sigi titih ke nya. Nyadi mayuh agi sida tu ke nemu laban kini ke tunga rumah sida banda ukai enda anak orang ke ba rumah bangka nya suba deh anak senangin ke dambo banda suba nemu sida tu kini ke tunga tuju nya kenu ko. Ari nya ngah nya bejalai sida enda sida ngira jalai enti nengah rumah sida adup rengah rumah sida uyu tu deh musin angka bisi jalai semak agi tang sida ka napat ke pejalai nengah rumah bangka iya ke udah dalah sida suba kenu ku cherita. Nyadi. Neleka kitai dulu sida tu ke nurun ngiga kitai Iban ke udah ngalahka rumah sida lium ke penudi ukai ngalahka ke dulu ke penudi iya nya ka dua iko aja orang ke peda sida iya da peda bala sida agam tu maya nya nyadi dua iko nganti pengalaman udah mati laban sida iya nyadi kenu ku cherita agam bakun laban orang nya ke meda. Enda entu berani sida tu. Semina enggai enda enggau laban utai nya ke nyadi ari rumah sida iya. Nya kebuah enggai enda enggau. Nyadi laban udah meda pengering dua iku munsuh nya ke mepat sida iya maya nya. Nya meh enggau ati ke semadi deh sida agam sida bakun nya ke mansang ngiga munsuh ke udah ngalah ke rumah sida nya kenu ko. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida nyelang bala sida banda serumah kenu ko. Nyadi bala sida banda serumah dia ati sida iya pen pedih. Ni enda pedih semampai bisi asai ke dachuk belama ati. Taja pan sida tu udah bebalas kenu ko cherita tang ati semampai enda nyamai. Empai chukup nya pia ba runding sida iya. Laban saga agi sida iya agi bisi ninga bisi orang nya dini ne menua banda tu endang sigi semampai ka ngiga orang nya. Tang kati ku enggau maya nya banda tu nya umbas iya umur kenu ko anak iya udah bisi dikarap nyadi pia mega siko orang ke datai kia kira orang ke datai anak ambo suba nya udah bisi dikarap kia ari nya banda tu tadi nyau berunding enti sema mindah ke bukai uhh bisi dua iko nya meh nyadi iya tu enti orang bisi ngachau rumah tauka. Ngalah ke menua sida kia ngetan dia iya endang sigi agi bisi ngetan dia pia ko. Tang enggau begiga ke bukai kin bisi amat ati iya tu ka pedih ati iya tu deh ngenang anak iya dua iko nya Tilong enggau Lachey kira anak iya meh nya anak Senangin suba pedih ati nya asai ka ngiga belama tang kati ku enggau diri udah tuai deh diau di rumah aja meh kitai. Nyadi kenu ku cherita sida tu diau di rumah dia anak iya ke nama Nyelang enggau Nyangun nya tu mangah dua iko tu. Renggal dua iko tu. Enda tau ninga rangah patah ku orang. Pemangah dua iko tu. Sigi lalu ka bebunuh rengka dua iko tu tadi. Enda iya ngira enggau bansa nama bansa nama. Enti iya belaya enggau orang endang sigi ka bunuh pemangah nyelang enggau nyangun tu tadi kenu ku cherita. Nyadi nyelang tu enti kitai ingat iya tu nadai tulung nama-nama nyelang tu semina iya betapa betapa ba guma nama orang nya kenu ke orang ke ari Sebanggi. Ba menua Sebangki, aku kitai enda nemu meh kitai. Tang iya ba Sebangki enti nitih ke padah orang ditu. Nyadi nama orang ke napai nya Guma, iya lama iya bapa nyu taun iya diau dia. Begulai dia. Nya iya ke pulai ke iya. Nya iya mangah enda nemu nama kebuah betapa tu ngasuh mangah ke enda. Nyadi nyangun tu nadai ditulung nama-nama semina iya tu tak kering tubuh baka nya laban udah dipadah ke Bungai Nuing ngagai banda suba. Nyelang bisi orang danjung rekia nyadi ke sapit iya. Da pelaba ke endang sigi nyangun tu. Laban nya orang ke datai kia enggau iya deh dambo anak ambo iya. Kira orang ke datai kia meh nya. Nadai tulung ukai tulung Bungai Nuyang tang jaku Bungai Nuyang ke madah ke banda baka nya. Angka nya ari nya kini iya tau kering kitai empai nemu. Iya tu nadai ditulung sapa-sapa tang menyangun nya kering tegal ulih nyadi ke sapit nyelang kenu ku cherita. Nyadi taja pia. Taja penya mangah sida sekali tu kira ka ngendiau diri di rumah kira ngetan ke nalan diri dulu meh empai hari ka begiga pia deh ko. Laban nya udah puas udah mayuh ga udah dengah bala sida banda suba ari nya sida nyuka ngetan ke nalan ke tu laban banda nya udah tuai. Leka kitai dulu sida ka ngetan ke nalan diatu kitai ngenang bala sida. Ari rumah lium ke agi idup suba deh empat iko nya begulai enggau tuai rumah empelako ka ngiga kitai Iban ke ngalah ke rumah sat lium suba. Air bukai meh nya sigi nyelang nyangun orang ke ngalah nya. Nyadi bejalai meh sida tu tadi kenu cherita nyau enda berasai sida iya bejalai rembus ba menua kitai Iban. Nyadi maya sida ke rembus ngagai menua kitai Iban kenu ku cherita mayuh meh temawai ke dipansa sida iya. Endang sigi temu temawai tapak endur rumah lalu meda tiang rumah nya kechukak udah angus deh. Nya reti iya nadai kering meh orang menua tu. Tu rumah tu pama iya angus nadai duan agi menua nya nyu nyadi temawai. Ukai nya dipeda deh tiang kechukak empa kelama ukai nya chabut neh. Enda chabut tiang tebelian enti tinggal tinggal mimit mimit da deh. Lalu tinggal ke dia endur sida mindah kediri. Ukai enda sida rumah angus suba. Kenu ko cherita sida iya lalu pindah begulai enggau banda din. Enti kita ingat rumah jenging suba udah anchur laban orang. Rumah selan bekenya ga suba. Nyadi ke engka sida tu suba bala sida ba ari rumah geraji pindah begulai enggau sida. Banda din magang kenu ko. Nyadi pia mega orang ke rumah Ganya. Depansa sida iya magang temawai nya tadi deh. Nya sida gaga amat. Amat menua tu. Enti iya ukai orang ke ngalah ke kita suba. Pia deh ku sida nganu bejaku enggau sida agam nya. Nadai mengachau puas mati kitai enti kitai udah tulih ke orang tuak kitu dep pelaba ke nadai entu nyengala kering orang ditu peda kita temawai tu berapa iti udah dipansa kitai. Nadai duan orang reti tu udah kala alih diserang munsuh angka nya munsuh ari ari bukai pia deh ko sida tu tadi. Laban enti kitai nemu orang ke ngalah sida tu suba endang sigi. Ukai orang ke besemak enggau sida adup tu, ukai besemak enggau sida uyu tu, ngalah ke tu. Ari siti jalai nya deh. Nya meh sida tu enda musin tadi. Uji enti musin tadi. Betemu sida enggau rumah bala sida ke ngalah ke rumah orang tu suba. Sida tu lalu nyidi bekau ngagai rumah sida bangka deh. Nya sida enda musin enda musin ngah siti jalai. Kenu ku cherita. Ari nya sida tu tadi tepansa ke rumah orang tu ke mayuh tu. Gaga amat sida iya. Meda rumah ke udah mayuh amat bekau tapak-tapak temawai alah meh nya, temawai angus meh nya. Nadai ruan agi nyadi dipelaba ke sida iya. Orang ke enti bisi rumah ke semak tu enggau kitai betemu lagi pan nadai meh nya anang ga kitai tu mayuh telingkup sekali lek ke bejarit temawai alah ditu. Ka penda ngumbai temawai alah pia ku sida iya tu nadai duan orang. Enti iya angus tentu ngentak semak nya sida iya. Pia deh ko amat nya. Nyadi kenu ku cherita, sida lalu majak ke pejalai. Nyadi enda lama udah sida ke bejalai, dia sida iya kenu ku cherita. Ninga munyi nyawa orang tak bisi endar nyawa orang ke dinga sida iya. Nyadi sida iya lalu mupuk ngelalai kediri. Udah ninga munyi nyawa. Takut ke orang tak bisi bejalai. Enggai kalu nemu sida iya. Tang enti orang nya bejalai te semak ngagai sida iya kiya kenu ko. Nadai ke nya beleman sida nemu ke laban sida nya mayuh deh. Tang sida iya enggai mengayan kediri. Sida iya pan takut enggai ke munsuh dulu nemu si orang agi menyuh besedia di rumah. Nya ku ti nangi sida iya. Taja pan sida tu mayuh enti bisi mati sayau meh sida iya. Tang degiga ke nadai mati tang enti bisi kati ku enggau kitai kena sigi ngayau ne pia iya. Uhh nyadi sida iya lalu ngelalai kediri nganti laban sida datai dia tumu kenu ko. Nyau agi tengah hari endur sida ngenatai diri besemak enggau rumah nyawa orang ke dinga sida nya. Ukai semak rumah nyawa orang ke dinga sida kira semak rumah pun mah nyawa neh. Nyadi maya nya kenu ku cherita banda tu tadi ka ngambi kayu. Nyadi taja pia nya bisi dua iko anak bujang iya dia. Nyadi iya tu tadi enda ngelak ke anak bujang iya nya kita nemu nyangun enggau nyelang bisi meh nya dia. Tang ngambi kayu sekali tu nama tak bana nurun ngambi kayu. Enda nemu nya kayu kena nama kena nama ngagai bula tang sebut ditu ngambi kayu. Iya tau enda ngelak ke anak dua iko nya. Nyadi nurun meh banda tu tadi kenu ko ngambi kayu. Duko ne baik nya ngambi kayu. Ukai tang ngemai kapak engka nya nadai kapak kini maya nya. Iya nya ngemai duko. Duko kena nyam nya kenu ko iya ke nurun ngambi kayu eh. Engka nya ukai kayu api kini nya ngena duko. Tak nurun meh ke tanah tadi ngambi kayu kenu ko cerita. Datai da tanah din iya lalu pama jalai kena entu. Tawas da parang parang iya meh. Enggai enggai nengah jalai nyangka nya enda nyamai tengah meh mansa mansa babas pantap pantap tu udah iya nyadi enda mukai mukai jauh diri ke tu udah ngejang ke rumah orang lalu bisi ninga orang ke nyau serap serap mantap babas. Bala sida tuai rumah adum bala sida tuai rumah belaku tadi aaa nya nya. Pia deh ko sida. Jaga kitai. Ninga kita munyi babas nya tak serap-serap nya dipantap iya. Nya siku aja nya. Nya anang ngalau agi lalu tembu ke. Enti enda tembu kitai enti udah nemu rita tauka kitai udah bisi ditu lagi da baik iya pulai ke rumah. Lagi nyu besedia orang malam lagi. Pia deh ko sida iya. Enti enti semak agi nya. Enti semak lagi lalu daup eh. Anang ngelak ke lepas. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita. Banda tu tadi nadai dipadah ke orang ke nulung iya bisi orang ka datai ngalah sida ke nadai. Tang meh iya tadi tak bejalai baka ke nemu tak nebas nebas bingingas ke mua iya. Nebas nebas rumput ke pejal ukai nebas iya baka nya deh pama jalai nya repa tawih tawih enggau ruko baka nya nyangka nya lama enda kiya kini tawih tawih enggau ruko nya ke dinga sida iya. Nyau serap serap. Nyadi nyau kepuas iya mantap mantap utai dia sekali mih iya bisi ninga lansik endal ga pending. Ninga nyawa orang munyi ke bekedumu kenu ku cherita. Nyadi banda tu tadi lalu ngetu duko iya agi dipegai iya. Iya nyingit ke pending banda tu. Nyadi maya nya maya nyingit ke pending kenu ku cherita sida bala belako nya tadi. Apu, jimat kita jimat. Peda dek udah bisi ninga kitai nya. Dia iya nyingit ke pending iya. Anak ragak anak ragak nganti ke semak agi ku ngentum ke sangkuh lagi. Pia deh ku sida iya. Au da enti sida ke semak endur sida ka ngentum ke sangkuh ngagai banda. Kenu ku cherita. Nyo nama deh banda tadi udah nyingit-nyingit ke pending. Angka ka ne nemu banda. Banda tu enda ngetu utai ke bekenya. Terpajak ke bejalai ke mua banda tu. Nyadi duko iya nya tadi diselit ke iya badu iya serap serap iya bejalai nyingkang lubah lubah kenu ko cherita. Nyadi angka ka ne nemu banda tu bisi orang ne tang iya enda nemu nya ke munsuh enggau ukai kenu ko. Nyadi nama deh iya meh banda tu nyau semak. Enggau sida iya. Kenu ku cherita. Dia meh sida nya tadi. Iya ke betuai ke tuai rumah empelako. Tau pia deka tu rumah empelako tadi. Tuai rumah Empelaku nyebut tau nyadi bala sida Agam, sida Bakun, sida Empati Bayat neh laban nya meh orang ke ngempu pun hal sida tu suba. Lalu bela sertai ngentum ke sangkuh enggau empu Empelaku nya meh enggau tuai rumah Empelaku ngentum ke sangkuh ngagai ake kitai banda tu suba. Kenu ku cherita laban sida nya mayuh endar ngentum ke sangkuh nyu berebut laban orang ke siko aja. Tu sida sangkuh. Nyadi bisi ngempat iti sangkuh nya ulih ulih silat banda tu ulih tepis tepis banda enta deh tang siti sangkuh ke ngena banda kenu ku cherita tang iya ke ngena iya nya tadi bangat te nadai medih iya banda lalu kechip ke atas. Banda lalu manjung madah ke bisi munsuh. Kenu ko cherita, kitai nemu panjung banda tu endang chukup nyarih pamai udah manjung madah ke bisi munsuh. Enti utai nya iya enda tekenyit baka nya, enda dipanjung ke iya agi ke ngemayuh nya. Tang laban diri empu ke tekenyit lalu manjung iya tadi. Nyadi tak enda mukai-mukai maya iya ke manjung dia menyelang enggau nyangun kenu ko cherita. Laban endang sigi sikal ga dua iko nya ninga panjung apai nya tadi. Duai seduai iya ninga deh. Orang bukai empai ninga seduai iya pan alu bambi ke duko seduai iya bambi ke sangkuh seduai iya pan nurun ga nya. Kenu ku cherita ninga apai iya tak manjung tadi. Sida bukai tau enda ninga panjung apai iya. Ba penyarih panjung apai iya tu. Nyadi meda dua iko nya nurun bala sida serumah pun nama nyigat sapa ke belaya enggau seduai tu. Pia deh ko. Anang sampai bebunuh kita enti belaya diri sama diri. Pia deh ko bala sida serumah nya dia deh bala sida sirai sida layang. Kitai nemu sida layang tu suba deh sida sengalang sida luyang sida jerebun suba. Sida ke tuai dia nya. Anang bangat ka bebunuh kita enti belaya. Pia deh ko iya nya. Kumbai belaya enggau sida serumah nya dia. Munsuh! Munsuh! Pia deh ko seduai nya. Pu ninga seduai nya nyebut munsuh. Dia baru bala sida ke dia mayuh diri ga sida iya lalu angkat magang kenu ku cherita lalu nitih ke nyelang enggau nyangun nya tadi. Nyadi maya nya seduai datai ba apai din peda apai lama ne udah bebuti din udah mayuh ne rebah laban orang nyin tadi meda empat iko nya tau ulih silat. Banda deh sangkuh empat iko entara ka siti aja kena sida lalu angkat magang besaup ke banda siko aja. Tang bekeni ku sida besaup ke banda enda meh ulih sida iya laban kitai nemu pengering banda tu. Iya ga enggai telih uhh dini nya ulih deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya nyelang enggau nyangun lalu datai ba endur apai dia nya orang bukai tadi. Engka bisi beberani kesa udah. Laban meda laban banda nya tadi berapa iti sangkuh ke udah kena maya sida ke pantap dia pan banda enda telih. Nyadi sida iya enti telempai lempai ke banda ngena duku ke kena iya bejalai sebelah tanah tadi ukai duku pengayau iya nya. Iya ka ngambi kayu tadi deh. Nyadi demal ke enggau nya baka ke dipantap duku pengayau nya laban enda sigi orang ke kering. Nyadi sida iya nyu bisi berani-berani kesa kenu ka. Tang taja pia sida iya agi bebalut laban sida iya mayuh. Tang datai meh nyelang enggau nyangun nya tadi nyu balat agi kusai dua iko nya orang ke agi biak kati ku enda deh nya. Balat kusai nyelang baka pantap apai iya. Pia mega nyangun kenu ku cherita. Nyadi nyu ke puas-puas. Sida nya bepantap tiga sida dia ngelaban munsuh dia. Amat bendar meh munsuh dia enda terebah ke sida tiga nya. Udah nya enda lama nya baru bala bukai ke ari rumah lalu datai dia magang. Nya kenu ku cherita. Bala sida ari tuai rumah adup, tuai rumah uyu nya tadi laban meda. Orang nyau mayuh datai ari rumah nya deh. Nyau berunding sida iya, apu. Sida tiga nya tadi udah enda alai. Tu orang nya nyau majak mayuh. Nyukap bela enggau kitai pemayuh nya deh. Pia deh ko ni enda deh. Mayuh enda udah dikusai ke banda tadi. Udah nya datai nyelang enggau nyangun. Mayuh ga sida udah rebah deh. Nyadi nyau datai orang ke ari rumah. Sida ke tinggal nyukap bela enggau orang ke. Pemayuh bala sida banda ke dia kenu ko nya. Ari nya sida nya tadi. Bisi enda ati ka ngemai nikal deh tang malu pangan diri nyadi belaban aja meh sida nyendia kenu ko. Nyo nama deh sida iya belaban kenu ko cherita nyo lama sida nyendia laban bala ke mayuh nya. Nyadi bepantap meh sida iya dia. Sehari hari nyau sampai lemai kenu kerita nyau lemi tulang meh sida ke tadi ke kepuas ke bepantap ba kinya. Nyau enda berasai meh sida nya tadi kenu ku cherita bala munsuh ke datai ka ku jaku sida nya tadi ka nemu ke rumah kitai Iban ke dia. Tang sida salah rumah ke ka ditemu sida nya ukai rumah orang sengapa kenu ku. Nyau rumah. Raja berani nyau rumah sida banda nya pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida ke bukai enta deh sepi utai bangat enda alah. Nya anang ga nya nyudah mayuh orang ke ngamat atai ari rumah. Tadi sida tiga nya aja pan udah bendar pia deh ko. Bisi nguji ka mutar kediri kenu ko cherita. Tang meh enda sempat sida mutar kediri laban ke. Nyu dep pelampat ke bala sida nya ngemayuh nya. Pama kitai nadai ati ka ngelaban orang nya mayuh orang ngelaban kitai. Pama kitai ngira diri ka rari dentum rari belakang udah meh kitai ne pia iya. Tang enti deka ngelaban ulih orang pedi pe enda meh lalu kena kitai. Enti deh bisi runding ka ngelaban. Tang laban sida tu ari rumah gaga amat ati laban bala ke mayuh sekali datai ba menua. Utai ke ka laban sida iya nyu ukai orang sengapa sida iya ke nyu lingkup dia kenu ko cherita. Nyo nama da maya nya kira nyu nadai agi meh ambih kenu ko cherita ke engka ke dipeda bala munsuh ke engka iya ke dipeda tadi ambih magang rebah dia kenu ko tak nadai tinggal bala bala munsuh ke dia. Nyadi sida iya lalu ngetu laban munsuh ke nadai agi. Nyau ke puas puas sida iya berati bekalih ke bangkai munsuh dia. Kenu ko cherita nya dia baru nyangun bisi ngelala empat iko Munsuh iya ke dikelala iya, iya nya munsuh ari rumah Lium suba. Bala sida Agam, sida Bakun, Pati enggau Bayat nya. Sida tu serebak-serebak tu suba. Kenu ko bisi ngelala orang nya. Nyadi ooh ari menua tu munsuh tu. Pia deh ko nya. Tu meh orang ke ngereja ke rumah ngereja ke apai indai aku suba pia ne ku iya. Nyadi iya pen lalu dudi mumpung pala orang bukai pala empat iko nya pumpung iya ke pengingat iya kenu ku cherita. Nyadi maya nya munsuh bukai pen mayuh meh dia. Nyadi sida serumah dia bela ngiga pala ke ka damit diri empu laban munsuh chukup mayuh deh kenu ku cherita. Nyadi bela begumpul ke pala amat tak. Mayuh betegariang sebelah nya pedih enda begumpul ke bangkai munsuh ke mayuh nya bebuai enti enda dibuai but ga nya nyadi lelak enda sida udah sida ke begumpul ke pala nya kenu cherita sida iya pan bebuai ke bangkai bangkai munsuh bukang munsuh nya tadi. Nyadi. Menua sida tu kira baka ke udah nadai agi orang achau laban munsuh iya ke nyerang sida kiya udah leh. Nyadi sida nyelang sida nyangun pia mega banda chukup senang ati laban ukai sekali tu munsuh kena enda mujur enti ngalah ke rumah banda tang ngalah ke rumah bukai munsuh selalu mujur tang datai ba rumah sida banda. Pama banda bisi dia suba sigi nadai kala mujur. Nyadi sekali tu betul amat banda nya udah tuai taja pun nya udah tuai munsuh ke datai kiya pun enda mujur ngelaban sida iya. Nyadi kenu ku cherita rita nya pan sampai banda nya ke nyau nadai meh. Rita banda tu tegal orang nadai berani ngelaban banda tu. Kenu ku cherita banda tu nyau nadai mindah agi. Maya nya laban iya ke nyudah tuai nyadi banda tu tuai suba kenu ku cherita ditu iya nya mati baka pedih meh buta mata enda entu meda deh mata banda tu suba nyadi iya nyu tuai lalu mati ba rumah nya banda tu. Mati ba rumah sida nya empu kenu cherita mati tuai tang bini iya dulu agi ari iya mati lanut nya. Nyadi cherita banda ambis naka tu iya laban munsuh ke ka ngalah ke rumah sida iya udah enda mujur tu bepenudi banda ke bepantap enggau orang badu agi nurun pantap tang enda lama kira bisi betaun udah nya laban munsuh nyu nadai berani agi ngachau uhh banda pa nyu nyamai idup dia tang pengidup iya. Ba mata iya leh. Mata iya nyau enda entu meda ku orang nya ngujung ke mati tuai banda tu suba. Ukai mati sakit nama-nama, mati tuai tang alah ba mata. Mata dulu ngalah ke iya. Nya penyakit banda tu ku ba ujung cherita tu. Nyadi cherita banda uhh tu meh naka iya. Aku sigi madah kita sigi enda panjai ambih iya ba tu. Nyadi taja pia anang irau uhh bisi cherita. Bukai deka dikenatai ka aku ba channel tu kena aku nganti cerita banda ti ila. Nyadi amat munyi ku kita aku nguji ka nanya enda patut cerita nyelang tu anak banda tu nadai deh laban nyelang tu udah ditapa tentu iya bisi kisah deh bisi cerita iya kediri. Nyadi aku nguji nanya orang ke ngempu cerita enti bisi ku iya nyadi. Aku nguji nyelepak ke ukai nyelepak endang ngenatai ke cherita iya nya ba channel tu nyadi legi mah aku nguji telefon ngagai orang tu uhh ka nanya enti iya tu amat agi bisi ngembuan cherita nyelang aku minta cherita nya dikirum ke enggau lengkas. Nya nyadi nya aja sekali tu uhh ngarap ke kita teperindang ngena uhh cherita banda ke udah natai ku ngagai kita nyadi anang lejo anang badu dudok beruai dia. Bisi cerita bukai ka dikenatai ka aku. Taja pemayuh cerita aku udah abis tang bisi cerita ke baru. Anang irau kita. Nya aja ari aku sekali tu. Ngarap kita gerai lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.